solitude. You taunt me. With reveries of days gone by, in my solitude, you taunt me. With memories that never die. I sit in a stare, filled with despair. There's no one could be so sad. With gloom everywhere, I sit and I stare, and I know that I'll soon go mad in my solitude. I'm praying, dear Lord above, send back my love. Zesnia. Zesnia, Zesnia Baucau. Baucau Kulugisa. Baucau sira ohin kalan mós. Api, api, api. Maibé sei hili ida tan loos ka lae? Sin, sin, nia ho ninia performance hatais metan-metan. Ai-funan nia halo ne'e ida be. Oke, Zesnia, 95% entrevista ne'e, ka? Sin. Oke, tuirmai direta fó ba Zazi atu fó komentáriu. Hai, Zesnia. Hai. Zesnia ka Zesnia? Zesnia. Zesnia. Ida-ne'e signifika katak iha fallansu ki'ikoan. Ki'ikoan loos, maibé ó-nia buat ne'ebé mak pozitivu ne'e taka tomak tiha. Tuir loos iha komentáriu uitoan, iha troka tiha lirik, kenapa? I sit in my despair. Tuir loos, I sit in my chair. Ya, ida-ne'e de'it. Maibé tanba Zesnia ohin kanta elegante tebetebes, ami la'ós tuur-tuur hamriik, noi. Ne'e, no mós ba ema hotu iha uma. Iha komentáriu ida-ne'e de'it, maibé seluk-seluk kapás loos, kanta fiar an tebetebes, domina tebetebes múzika, inísiu to'o remata. Thank you. Gosta mós vestuáriu ne'ebé mak furak. Thank you, coach. Konseitu lalakon ho host na'in-rua ne'ebé mak dehan konsep ohin mai ho maun Justin dehan kalan nakukun. Sin, sayang, konseitu kalan nakukun. Zesnia, konsep saida ba vestuáriu ohin kalan nian? I don't know. Madrugada la'o bá la'o mai. Oke, ne'e de'it, parabéns ba solo nian. Iha duet. Ya, ha'u duet ne'ebé. Keta lakon fali. Duet ne'ebé Zesnia nian. Where's Zesnia? Zesnia ho Vicky, ya. Ya, iha ne'e Zesnia. Hanoin, iha liafuan hanoin ka, ne'ebé ha'u hakerek ne'e. Pitch control iha parte ida-ne'e de'it, seluk-seluk bele troka malu, oportunidade ho di'ak tebetebes, parabéns. Thank you, coach. Halo barullu uitoan ema hotu, basa liman maka'as ba Zesnia. Di'ak, dale tan ita-nia basa liman lai ba Zesnia. Wow, furak loos. Furak loos, furak tebetebes, maun Bepi. Kuandu furak ne'e, ema basa liman, ema la kole ida mane. Ne'ebé, parabéns, Zesnia. Ó-nia perform ohin kalan ne'e elegante loos, hanesan señorita, señorita. Thank you, coach. Furak loos. Furak ó-nia make up, ó-nia hatais, ó-nia maneira oinsá atu espresa sai ba múzika ninia mensajen sira-ne'e. Buat hotu-hotu, overall buat hotu-hotu di'ak. Só ke hanesan mós ohin maun Ben ko'alia ona, Liafuan mak ohin Jess nia troka tiha. La'ós troka, maibé repete, loloos ne'e chair, maibé Jess nia kanta repete despair. Depois, ba iha duet nian, imi rua Vicky kanta kapás loos, hanesan mós sira duet sira seluk, na'in rua ne'ebé mak, na'in hira ne'ebé liu ona. Só ke ha'u hakarak koreksaun de'it maka hanesan ohin maun Ben ko'alia hanoin, depois liafuan hato'o ne'e mós hotu, iha pitch control ne'ebá. Depois ida tan mak ne'e se bele, imi kan iha ne'ebá se iha, se la sala, ohin modulasi iha to, maibé tun fali, loos ka lae, tun fali. Aumenta tan feeling iha ne'ebá, atu nune'e bele fanu liután ami. Tanba ohin kan Vicky halo modelu rap, ne'e tiha. Depois Jess nia tama halo aumenta feeling tan uitoan atu nune'e bele hetan sentidu husi múzika ne'e. Maibé buat hotu-hotu overall di'ak. I loos duni katak sira serve duni para atu tama iha semifinál ohin kalan nian ne'e. Imi ready loos, imi ready loos. Maske kolega sira seluk aprezenta di'ak ona mós imi mai ne'e halo imi-nian ne'ebé mak diferente. Ida-ne'e mak kompetisaun. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigada. Jess nia, ha'u sente orgullu tebetebes tanba ó tama ha'u-nia team. Ó ninia performance ka aprezentasaun foin lalais ne'e, nia tama iha kategoria ida hipnotis ema ne'e. Ó kanta ho ó ninia, ó definisaun elegante ne'e mak ida ó-nian ne'e. Tanba kuandu ha'u rona ó kanta, ó taka matan ne'e, ha'u bele imajina hela ó kanta iha ball, ema ninia function boot ida, ema ne'ebé ema riku de'it mak tuur iha ne'ebá, hemu sampaña no ó kanta ho elegance. Ida-ne'e sai ona hanesan mehi ida, mehi, ita-nia kompetisaun mós naran mehi. Katak loron ida, ó la'ós sai de'it artista ne'ebé boot iha Timor, maibé Maromak tulun ó to'o iha internasionál. Thank you, coach. Mai ha'u, ha'u haree katak hanesan mós sira seluk hatete, judge sira hatete tiha ona katak ó, ohin kalan ne'e loos duni katak ó furak tebetebes. Ó-nia mensajen husi múzika ne'e mós sai duni. I sere, oh, wow, loos. Parabéns loos. Furak tebetebes. Ha'u só hatete ba ó katak furak tebetebes. Ha'u hein katak finál nian ne'e, ó bele tama hotu iha ne'ebá, ó bele dezenvolve di'ak liután buat hirak ne'ebé maka ohin, maibé ha'u haree hanesan liafuan, iha de'it liafuan oan rua de'it ne'ebé maka ohin hatete. Maibé em prinsípiu ne'e furak loos. I depois, haree mós husi imi na'in rua nia duet ohin, katak iha improvizasaun ne'e, ha'u haree hanesan imi foin mak halo. Imi foin mak kria buat ne'e. Ho kriasaun ne'e, ho ninia beleza, ho ninia furak tebetebes, ho ninia forsa, forsa saida, forsa imateriál ne'e, hasoru malu entre imi na'in rua, depois ho múzika rasik. Ha'u sente katak imi na'in rua furak tebetebes i parabéns, imi, ita hein katak ita bele hasoru malu fali iha faze tuirmai. Thank you, mãe. Molok katak ha'u hakarak atu dehan buat ida. Normalmente kuandu duet entre karakter strong rua ne'e, ita tenke hatún ita-nia ego. Ne'e ohin la'ós de'it Clarice ho Orlando de'it, maibé Vicky ho Jess nia mós hatudu duni katak sira bele prontu hatún sira-nia ego, ida-ne'e hatudu profisionalizmu iha kanta entre ema na'in-rua, liuliu singer na'in-rua. Entaun, hakarak hato'o de'it parabéns ba imi na'in-rua, i ida dali, karik buat ida ne'ebé ha'u haluha atu dehan tiha. Kuandu imi hamutuk kanta hanesan ne'e, importante para sei tilun no emosaun. Ok? Kuandu ida mak atu sa'e maka'as ona, ida favór hatún tiha. No, iha parte uitoan de'it ke ami nota, ohin ha'u nota katak iha, atu, iha rap hotu tiha tama, wainhira kuandu tama, ida-ne'e mak hanesan iha tiha fallansu uitoan. Mas that's okay, ok? Maibé em geral, kapás tebetebes. Obrigadu. Thank you. Thank you. Basa liman ba Jess nia. Dúvida atu hili provider internet? Ami iha solusaun di'ak ba imi hotu. Gardamor Internet Service Provider prontu fornese internet ne'ebé ho kualidade no folin kompetitivu. Atu hetan oportunidade ho Gardamor Internet Service Provider, mai de'it iha edifísiu Gardamor, Rua Fatuhada, Dili, Timor-Leste. Ou bele kontaktu númeru telefone 7551999. Gardamor Internet Service Provider, solusaun di'ak ba imi hotu.